Hello guys, sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Moi la mon pra aro especially family members khan te, baba khan kiman manu sai ase, apni khan ke Happy Father's Day wish kura janai di ase. Dunia te baba khan kiman important ekta ase, moikhan jane ase. Etu karne etia kiman baba khan, mane moi la sathi khan pra shuru kurina baba hoi ja khan, aro nichu la baba khan, kopu khan, grandpa khan kiman alive te ase. Etu karne moikhan Isor te thanks dibo. Number two, kunuba toh bishi mon dukh enia situation ahise koile tension ekta. Father's Day, Mother's Day ahile suku pani mane jai ja time yad kuri kena bishi mon dukh hua jaga te pongja manu khan bi bishi ase. Why? Because baba khan or mane ama khan, tai khan dunia te life te eki logote nathaka bhabna kurile bishi mon bikhai. Etu karne bikha toh solution nohoi. Ek din toh tai khan kot jaga te ase, tate toh obviously tui hobi, moi hobi, ekjon hobi, pongjibole ase. Etu karne toh tai khan laga atma dunia karne moikhan sob manu baba khan karne toh moikhan pray kurina remember kuribo de koina the second point te janai di ase. Just like me, etia kunuba alive te ase, but eki logote buhibo napari kena bacha time te alag hoi jai na, alag alag reason te divorce hua la bi enika situation te thaka manu khan bishi thakibo. Oh, eki logote nai oh, koina emotional bhabna nakoribi. Be strong, like, pray kurina remember kuribi ki Isor ke thanks dibi ki alive te ase. Still dunia te eki logote alive te thaka toh etu toh dangor blessing ase. Aru remember kuribi ki tai nathakise koile moi toh thakibole thaka nai na, baba thaka nai koile koina etu yad kuribi de koina viewers khan opor te janai di ase. Baba khan la importance koile khotom nohobo. Moikhan la life ekta te backbone ekta nisna ase. Baba toh seeds ase, seeds thaka pra hi fruits toh olai ase, ghas toh olai ase. Etu sob toh moikhan pra jani na thaka laga story ekta ase. Aru baba khan toh medicine ekta nisna ase, dawai ekta nisna ase ki khaile tita asile, bishi jal asile khaile, nohile ekdam kara asile koile bi etu pra toh cancer bimar ekta thik hobo pare. Etu pra toh mane bia rasta te jabole thaka cure kura laga rasta bishi ase. Bacha time yad te ahi ase, aji Father's Day time hoise koile. Etu moi la kan toh baba la steering karne thuri thakise. Hoile bi etu steering pra Rangkhang te jabole thaka bishi save korise. Iman tak, iman tak tani kena, aja time te suku pani ulai kena, even baba la nickname toh Saitan ena di na dangor hoa khan moikhan ase. Hoile bi gear karne, steering karne, sob manu bacha time te baba pra etu chui kena use kuri thake. Etu la steering ekta toh best way aru destination bhal pra pongjibo karne toh use kura thakise na koina. Ketia dangor hoi jaise etu time te moi realize kuribo parise aru baba ke thanks kuribo shuru hoise. Aji baba yate ase ki tai laga back side te tai boha laga jaga chauka te stick ekta thaka toh amul kacha pra khai thaka rukhi jaise. Sathi khan log mili kena chor kurina birai thaka etu stick pra mari kena rukhi ja asile. Nohile lesson thik pra napuri kena test te fail hoa time te etu pra na round kuri kurina mara laga yate ase. Etu time te toh bishi tough situation nisna. Mon dukh kuri kena aji bi baba mar khaise. Kali karne prepare kuribole shuru hoise ki amul kacha khaile toh baba aru maribo. Nohile sathi khan log mili kena chor kurise koile toh na baba pra maribo. Aru pani kita giribo, kapor sapor ulai di kena khilibole, boka thaka jaga te, nala te, ekdam enjoy kuri kena moikhan toh enika bira time te etu stick pra control kurise ki etu enika khila toh thik nai koina shape kura jaga bishi ahise. Koile khotom nohobo memories, yate ahibole pari ase ki baba toh flashback kuri ase. Same thing apni khan bi enika dangor nohoa manu kon bi nai. Age te koa nisna dawai ekta karne hoise, kiman dangor hoise, baba khan te appreciate kura, jao kuri kena bhabna kuri ase. Isor ke thanks di ase, still alive. Aru baba khan kiman manu yate sai ase. YouTube te ulai jai kena, kotha kuri kena, tate bira time te, nichu bacha ekta nisna log pa jaga te bi guide kura manu khan bishi log paise. Support kuri kena aise. Etu karne ahibole din te bi apni khan la prayer support bishi lagi ase. Sob baba khan kiman manu alive ase, tahan karne pray kuri kena moikhan Father's Day nam te remember kuribo. Aru muri ja baba khan karne bi moikhan atma karne ena pray kurina remember kuribo de koina viewers khan opor te Father's Day nam te janai di ase. Youngsters khan te last request ekta. Father's Day ahibo, baba logote hug kurina khichibo. Kali pra dushmon. Mother's Day ahibo, smile kuri kena na tai ke etu din tu cook tu special cook kurina dibo, gift ekta dibo ya. Very important. Etu din tu respect kurile. Hoile bi etu tu ahibole din karne bi hodai karne moikhan baba ma khan ke tu enika respect kurile tu moikhan karne tu bishi dangor blessing, aji tu blessing pai na ase, etu opor te triple blessing tu moikhan earn kuribo paribo koina baba khan tu respect kuribo de koina Father's Day nam te janai di ase. Aru kiman baba khan ase, aji la din bhal din homoi te apni khan ke once again happy Father's Day moi la side pra. Aru moi ekla karne koa nohoi, bacha khan kiman ase yate YouTube family, moikhan la side pra apni khan sob ke Happy Father's Day wish kuri di ase de koina viewers khan opor te janai di ase. Thank you so much for watching. Next year la Father's Day te enika la bhal din pongjibo karne moikhan prayer te continue thakibo de koina janai di ase. Bye guys and see you next video.